Hello guys, nindot kay sa kabuntagon guys nga makaduaw ka sa imong katubhan, sa imong humayan, sayo kay sa buntag. Ayan guys, nindot kaayo sa kabuntagon. Salamat kay Lord nga niinit na jud, wala na siya'y bagyo. Ayan guys, ayan mag video sa taron guys kay wa pa man tong akong manog tracer. Mag video sa taron. Yan, nindot kayo. Wala joy kuan ba, walay ulan, hayag kayong langit guys, ga blue gid siya as in. Ayan guys, ayan guys, ito ay Carabao sa unahan guys. Sa unahan ng Carabao.